Wabize ngo baraguhenze, ni bande baguhenze? So. None mu Ihuriro TV ugarutse, babibonye gute? Bakwakiriye gute? Nka bagiye bakomeza bagenda sore na Désolé sha bakobwa, jewe ndiyo kipe. Ndafise umu chéri kandi ndamukunda, arankunda, ansumba uburebure n'igihagararo, yitwa Hello guys, bakunzi ba Fast TV, twasubiye kuramutsa kugira kandi nkuko mubibona kuri mikoro ni Keke ya tubanje kubashimira muba mukora dukurikirana, mukora subscribe, like, share na comment mu ntumbero yo kuzana ibintu rero bishasha bigezweho. No muri iki tubafitiye uwundi muntu akaze cyane, mumaze iminsi mumwumva, ni Kamanda. Kamanda murazi ko yavuye muri Ihuriro TV, tuzi ko bitari bimeze burya yinjavayo akaba yarasubiyeyo. Rero mubandanye mudukurikirana, twende kubaronderera amakuru. Ukiyo wewe nasigaye nani? Dukorera he none sasa? Bananinya nyekera. Ego era nakwegereye, reka. Bakunzi ba Ecobank. Eba, ya nkuko mubibona rero, murabona twamusanze kwa manager wiwe. Mubandanye mudukurikirana, murabona ko Kamanda asigaye ansumba, yakuze ubu. Kamanda, umeze neza? Mikrofone cyangwa kutwengera kamera? Byose, umeze neza? Ubona ameze nabi? Je meze bien, je meze good, meze fresh, ndariye ndahaze, ubugari n'ibiharage n'amayayi byose ndahaze, n'ukuri meze good. Vya kweli. Bakunzi ba Ecobank, namwe mumeze gute? Mwariye canke mwiriwe bon canke mwabibutse? Namba wabibuze wihangane gusa, ariko wibuke kugira subscribe kuri Ecobank n'Ihuriro TV, ego, hamubashwe kuronka ibintu bi Cyane ko numva inzara, wowe umbwiye ko wahaze wuze. Ya, umva inzara ucu ufunga amatwi. Cyangwa ucungaburire, none tugusanze muhira ucungaburire. Kuko ntihari muri nombre, muri liste. Vya kweli, muri aba bashitsi. Umushitsi. Urumva waduteguje hakiri kare, twari kugushyira muri liste canke y'ivyo turya, sibyo? Nka ama surprise. Abashitsi ntitubakunda vraiment kandi. Surprise mukunda? Abashitsi ba saa sita ntitubakunda, abashitsi tubakunda saa cyenda, saa kumi, aya masaha. None surprise nyene ntiwamugaburira shata uko nyene? Urumva ni chéri kamere. Nawe yoba uri carya, ariko ndamugejeje teme nkamuha ibizu. Yabihetse. Biba bihetse, nta kintu kigaburira mu rukundo uri kumwe n'uwukunda, umurya ati "Chéri, je t'aime." Icyo kintu kirahaza sa. Je t'aime irahaze. Kukunda ariko. Ya Kamando, turaba twagusanze ngaho. Kamando, abantu batamuzi ninde? Urashobora kwidondoda bose bakwakiriye muri Ecobus TV. Nabonye wabigiriye ko, ariko reka ndakwakira ugira kandi karibu muri Ecobus TV, yagira kubaronsa. Rero nawe nyakiriye ntubaye Imana, okay, umpaye ikaze. Tuguhaye ikaze, tuguhaye karibu. Kuko Imana niyo inyakira. Ikwakira. Izokwakira n'uwashikayo n'uwashengera kikupakiyemo na jewe. Kindundi. Okay, kuba tanzi nitwa Mizero Gustave alias Komanda Ambassadeur, n'izina rishasha rero ryitwa Mayeri. Ubu sigaye ndi Mayeri. Mayeri? Ego, inje nka Mayeri nyene. Ego vraiment. Uri muri kubera iki? Oya, byose. Ufise amayeri menshi ubu rero. Ubu mfise amayeri. None urabona ko nagize amayeri kugira ndagusume bu. Reka no kurya amenyo mu mutwe, sister. Ntunjya amenya, ariko ni ukuri wansumye. Oya, no vraiment. Waze kungana n'akanjende do. Oya, nuko gusa nabonye usumba akantu gato. Nshashima guhagarara ngaha kugira ture. Ariko kameme. Ariko sha tuberana, Ariko kameme ngane. usumba gato. Abantu bagufi ntombye ati je ndi mugufi. Oya vrai. Ngo ngaho ntukatibaje kuriho. Reka nawe. Naje naze kubikikora. Oya urasumba nari nakubwira ngo ahubwo wakoze kungana na kanjenje none unsumba nokubwira kuri gikuru. Okay, unye turareha. So urumva rero bakunzi ba Ecobus TV, amazina yanje n'umwidondoro, je ntuye mu ihuriro, niho mba, niho Niho mvuka. Niho mvuka. Eke n'ingonera niho ziri, none ivyuka za ihuriro me, kandi ibikorwa tubikorera mu ihuriro. Kandi mugire subscribe, muze murabona ibintu biko biraza. Hariyo filime yitwa Urugo, muzoyimbonamwo, irimwo iraza, kandi nukuri ni filime ya mbere iri mu za mbere mu Barundi bamaze gukora canke tumaze kubona. Ariko inkuru mbarirano irutwa niyo wiboneye, ariko vuba urayibona rero. Ushatse ko ari iya mbere, ni iki ko twemeza ko ari iya mbere? Mbe wowe uzofise hori ya? Jewe mfise yo sinobivuga kuko uburyo bwoca buhera, gusa muyitege, si blague. Sakweli. Si blague, vuba irasohoka, iraja ku mugaragaro. Ya Kamando nyine, hari abantu babaza amakuru yawe. Eske Kamando kubera iki yigarutse mu Ihuriro TV? Cyangwa uvuga ngo warahenze, byagenze gute? Nimba baraguhenze, wahenzwe n'abandi, niba atari ibanga ariko. So kuba narasubiye mu ihuriro, je nasubiye muhira, ni muhira no TV natanguye ko gukora ko ya niyo. Urumva nimba narayivuyemo nkongera nkayisubiramwo, no nasubiye muhira. Wari watemberere? Ine ntawe uri Dubai kwiga ubumenyi, kuko nazanye simwe mwari mumenyereye mu ihuriro, ni ya indi nahora nkorako, ubu n'indi style shasha. Ako none nicyo cyatumye uva mu ihuriro ukaja mu yindi TV? ITV yahe? Wagiye zirya nyene waroye ko natinze. Ya zijya nyine na gukora, none se no kubya nawe uri Dubai. Ndabeshe cameraman n'umushatsi nk'uwo navutse. Ariko muri Ecobus TV menga byose ni bidurumu. Cameraman afise umushatsi nk'uyu wawe, journalist afise nta umushatsi ntusokoje, sinamadrede. Wowe rero urimwesha, niwe uzi ko utari umudurumu. Abo rero wimosheje ufise gakeya, niwe uzi ko utari umudurumu. Ego hewe, ja ku ijambo rero. Aha, tubwire rero, wavuye gute mu Ihuriro TV? Tubwire impamvu wagiye n'impamvu wagarutse. Wavuze ngo baraguhenze, ni bande baguhenze? So ubwenge burashaka kumpenda, n'inda irashaka kumpenda, ya n'akanwa karashaka kumpenda me, gusa ntawamenze. Gusa kuba nari naragiye nkuyagaruka, nasubiye muhira mu rugo. Bafanzi, bafana, ni ukuri ubu unye nibere mu ihuriro, niho nicaye, niho ndiko nkorera ibikorwa. So kandi iyo umuntu agiye agasubira mu rugo, nje mbona atakabi cyangwa kamanaderi, ndabeshe ya nta kabi kweri. Nje nasubiye muhira, nasubiye kurya ibyo data yaturondereye, ya nasubiye ku gatumba. Twizeye ko utazosubira kugenda. Nja hehe? Gutembera. Oya, i Dubai je narabaye sana. Unyi nabonye ibyaho, sinzigera nsubira, bishaka kubaka igihugu canje. Uzoguma mu Ihuriro TV mpaka? Mpaka. Mpaka forever. Twiteje niki none? Mubyizeze niki? Dupfe kwizera gusa. Ico Imana ndayikundira niko yaduhishije kumenya ikiri mu mutima w'umuntu, ariko gusa iyo umuntu akubwije ukuri ati vyizere, nta kuvayo nta kugirane yeah. Rero warashitse none mu Ihuriro TV, ugarutse babibonye gute? Bakwakiriye gute? Bakwakiriye nk'umwana nyene mu rugo? Ewana, barabaza impene, turagira umunsi mukuru. Ya twara nukuri abanwa amacupa ya brasserie baranwa, abanwa kinuki baranwa. Ki? Kinuki. Kinuke n'igihe? Ni amazi ya kinshi. Ah, okay. Kama ku bafana igihe mu Ihuriro TV ntabo watakaje, babifata gute? Kuba warava ukaja aha, nta kintu vyagutakarije? Ntibagufata nk'umu insérieux? Vyagenze gute? So mpamvu urabwira umuntu ashaka kuja hariya kugira abone iki n'iki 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 kugira kimwe mwe gusa. Ubu Ubugaba bw'umugabo nibwo buryo bwiwe. Mais ivyo bindi bati uku nuku nuku nuku, vraiment kuri jewe Vugisha ukuri. Ukuri ni uko nyene ndiko ndakubwira, nta kuri kuzoza gusumba ibyo ndiko ndakubwira. Gusa jewe nta bantu bombona nk'umu sérieux cyangwa umumo sérieux, mais gusa abantu ntitutahura kumwe, sivyo? Kuba narasubiye no mu ihuriro, vraiment abantu bibaza ko je sinoheba, kuko ni je nayitanguje, ndi muri jene wo mu ihuriro. Ya, ikintu gihari vraiment nta byinshi numva novuga. N'ubugaba bwawe urumva bwabiteye takumwi nabi canke ngo iki? Ni umutwe wawe? Ni umutwe. Wavuze ngo ni inda yawe cyangwa umutwe wawe ushobora kurwanana? Nivyo bimpanura, bikampanura ukundi kuntu nyene uca uvyumva. Uhanura abantu bagira utwo baba barahuye n'ico kibazo mwahuye naco co kuba mugenda mutagira vuga uwo abakunzi bawe bobahanura iki, abantu bari? Ah, ça dépend. Umuntu ariza agenda akagaruka, hari impamvu je sinohanura umuntu. Wowe no guhanura, wowe n'ubwenge ufise gusumba umuntu wenyene niwe yihanura ubwiwe, nibihanure ibwabo. Je narihanuye ukwanje. Ntaco wabaterera, ntaco wabonye mu kugenda kwawe no mu kugaruka kwawe, nta kintu wabahanura ukabaterera nk'umuntu nyene yaciye muri ivyo bintu? Icyo tubahanura, umuntu arinze afata décision akagira ikintu, uko nyene ubwenge buba buharura ibyo bintu aba ahisemo kuri we. Ya, ego, kuri jewe ni uko je nahise uko kuntu nyene barya nawe. Je sinshaka kwinjira muri vie privée y'umuntu. Oya, shaka ni kwanje. Umva, wahisemo kugenda gutembera hama ugaruke. Je nagiye gutembera i Dubai, nongera ndagaruka i Burundi. Ya, unye narabibonye ibyiki, ego. Nka bagiye bakomeza bagenda sore na Apana kwinjira muri bariya canke ivyo bintu ubivuze sije ndabivuze, sivyo? Kuri jewe bariya ni rehe shaka kwinjira muri vie privée y'umuntu. Jewe mbizi ivyanje, sivyo? Ibinyerekeye jewe Mizero Gustave alias Mayeri Rutwe Mutama ambassadeur. Ikintu biziko. Umviriza, umwanya tuba dukorana ivy'iwanje ajya mba ninjiye muri ubuzima bw'umuntu. Je kubera muri muvuga ko muvukana mu Ihoro TV, nagira mwese musezera basi baragusezera. Bwari buhari kandi ubu n'ubu burahari, nta bwaga bwagiye, nta bwagize iki. Kandi uranegeye, uranegeye. Kandi rero Kumenga wanyoye none. Oya, nuko Kandi je niko mvuga ikirundi, ndashimika, je ndakijije bro. Yo vyavira kama kandi nagusanganya karakora yakaya yari. Ah, no, ariko wabonye ndiko ntubona nk'umuntu ariko arayirwa. Ah, avugisha ukuri, je bari bantumye kandi umutumwa si mubi. Oya, uragamburuka rwose. Je nawe mwana ntuma, je ndagamba. Okay. Mu Ihuriro TV tukurindire ko ibintu vyagute bishasha, kandi tuge turakwizeye cyane ko utazosubira no kugenda, tuzoba tukubonera mu Ihuriro TV, ntuzosubira kuja i Dubai. Sinzosubira kuja i Dubai. Ntuzosubira kuja i Dubai. Abakunzi b'Ihuriro TV babwiye iki? Abafana b'Ihuriro TV n'abafana bawe baba Abafana ba Ecobus TV n'abafana ba Ihuriro TV na Komanda TV Burundi, ndabwiye Kamanda agiye kubaha ibintu bishasha. Kamanda yabazana style nshasha, si yandi bari mumenyereye. Yo mana, urabonye link ya Ecobus TV ufise mega ya YouTube, ubipartage, uriyungikire b'abarundi bacu bari Saudi, Canada, Belgique, Swaziland, Norvège n'ibihugu nagiye ndacamwo mu butiro byose. Mwitiro. Yeah. Apana kubihonyera bingire. Ai, Dubai niho nagiye live. Honyene wagiye n'indege? Nagiye none Dubai Wagiye n'amaguru, nagira wagiye na dunyo. Dunyuri acha sha. Kamanda, kandi abakobwa bawe baragukunda gose. None uri inzu bivuga ko Kubera uri umugore nawe nanje nawe. Urankunda. Ibaze. Bivuga ko twakundanye no mu Kanyosha. Oya, urazi Grace yo kumva nka Capfuha none. Grace ni umu ex wanje. Ubu nawe uri kumwe nande? Ubu ushaka kumumenya nzobura mubonye. Nzobura mumenya. Iminsi iracarimwe. Ah, ari afashe ushaka ko abantu ntumwemera, ariko ngira canke ntawe ufise. Wasanga ataravuka naho. Ah, zuca asanga warakuze kandi. Iyo génération y'iki gihe twe turongo. Ujye mwari kumwe rero mwarahebanye, ujye mwahora. Wa, Ujye mwaho, ujye watweretse ryari mwarahebanye? Cyane. Aho watweretse mu kiganiro kira. Uzoca umwerekana rero mu ico kiganiro ufata. Ukura kandi oya, urahe muvuga kwanza bivuge. Kirazira ku Cyangwa ushaka ko baguma baguhurumbira, wumvise ko bagukunda, ushaka gume biruka baca ku biti n'amabuye kandi umufise mubivuge. Désolé sha bakobwa, jewe ndiyo kipe. Ah, ah, ah. Ndafise umu chéri kandi ndamukunda, arankunda, ansumba uburebure n'igihagararo, yitwa Jesus. Ni Jesus, ah, yiteranwa na Yesu. We. None ko ibikuri vya ruguru bitari ibisitari nk'uko iwawe ivy'ubujumbura akaba ari abasitari, naho bivuga ko iki ko bavuze ngo abantu ba ruguru usanga baciye ubwenge, ngo bicaye mu biro, ngo simba afashe micro? Ya, urakoze kumbaza ico kibazo. Ibikuri vya ruguru bifise complexe mu mitwe, ariko kandi birazi kurondera ubuzima. Bararima. Igikuru urabona gifashe isuka, umenga ni umuntu gasongo w'umuntu, sinzi umuntu. Kanjenje. Oya, kanje. Ni mukuru. Je mvuga mu babasketeri tuzinanye, yaho mingi yaho. Hariho Bruce, hariho Savoka. Mu gisagara nabyo bizi kurera amaboko, umva imijana, umva birasegerereza, umva ntibyiyemera. Muga hari ikindi gikuri nabonye c'umukobwa gikina filime. Ibikuri bikina filime bangana gute? Mu Kanyosha. Bakibonye ico mu Kanyosha? Sinzi, yava gusa yaraje gukinira mu rupangu mu Kanyosha. Igikuri Umukobwa. kitarashika kwa directeur général w'ibikuri. Directeur général w'ibikuri, c'est vrai, usiga mfise association y'ibikuri, ahubwo uzokinzanire. Vya vrai? Ubu niko ndabirondera, ibikuri byose uzokinzanire. None kama kera ugiye mw'isite abana bakubona gute, canke wari bwabigikora? Kera sinari bwave hose, sinari bwanavuke, urumva ni kera. Wisanzuye igikuri. Ah, ahubwo mu myaka ihetse. Basi utaritahura wiyakira gute? Jewe nitahuye kuva nkivuka. Reka kuvuka mu gisagara ni byiza. Kabari uraguruka. Jewe ndakazi. Reka tugushimire Kamando, merci beaucoup ku mwanya waduhaye. Ukuri mukobwa mwiza afise amaso nka Knowless, ubugufi nka Komanda, amatama nka jewe, umunwa nkanje. Nta matama afise. Ni ukuri urakoze Mugo mu kiganiro. N'utwe ni runiniya nawe Ya, oya, vraiment. Yarimo ubwenge bwinshi. Sister, nawe umutwe urafise kuko ngaha ahandi arangana naha. Oya. Écoute, reka turabe ahandi. Nuko umutwe. No, wowe ni fwade no kwingira Gusa turabe, wavugisha gira uku, gira uku, gira uku, turabe, shaka gupima usumba ukuboko gusa n'amaguru. Umutwe turawunganya, turaba ibirenge byo urabindusha, ibirenge ufise ni binini gose. Ya, Biranavyibushe sana. Ushatse kunyerekana ko nambaye papa zishaje, ni original, sister. Oya, zirashaje, none nanje nambaye ipapa naje zirashaje. Zirashaje. Kweli. Raba rero. Bose. Se n'amatatu. No, uje kunkora. Urakaze. Wavura aba nibyo mu ipantaro. Oya. Mbira. Oya, je ndiko mbonye mvuze ibyo mbonye tu. Ibyo ubonye. Nibyo urabivuga. Ni karite nayo tatu si sawa era. Ah, cameraman, umukobwa wawe yaninye man. Era. Yaninye. Uratinyitse reka. Abanyita amavuta y'abigeme. Nyimbura umupfumu, ibyo rero kubenga bivuga ngaba. Kubera ivyo bintu bivuga abapfumu Oya. we. Rega umuntu avuga icyo agendera mu busiga bisigura uko Oya, muranumva nyene ngo ibintu nyene ngo amavuta y'abigeme, ivyo no kuvuga iki? Basi abigeme igituma muri amavuta yacu nuko gusa. Sigura, aha. Je ndakunda abakobwa sana, naragitondo bakunda. Kandi muri amavuta y'abigeme nuko mwatwibungeza amezi 9 turi mu nda yanyu, tukabanya mu nda, tukabanyako, tukabagirane, nicyo kintu ndafata je amfite, ndafata nk'inzahabu, niyo mpamvu nkunda abakobwa sana. Ico nico bakundira? Ego, nukuri. Amezi 9 nibaza ko ukunda mama wawe, ariko Yo, mama kuko ni mama wawe yabikoze ivyo. None barya bademu mukundana nibo babikoze? Oya, reka barya bose. Umugore wawe cyangwa umugore mwiza umugereranya nka nyoko. Umugereranya na nyoko? Umugereranya nka nyoko. None iyo umubyeyi akubyaye akagusohora, ukarinda wubaka, ujya mugore wawe, bijya nyoko yakujyana ibyo yakugirira. Mugabo si wowe yarakuvye. Ico kintu wavuze kirakomeye ca mama wawe, ariko apana kuvuga ngo umukobwa wese. Umugore ubu tufate uri madami wanje, ushobora none mama Nawe nyamunda. Mama Nkuko wabivuze. Mama none nyine kunyina yaranyina yaranegera, none nk'ubu ngize konsispe mu nda. Contista. Conticipe. Oh, yeah, my God. Uvuze gute? Conticipe? My God. Kontispe. Je nibyo navuze. Ehe, sawa. Urumva, ugize Yaca ashaka kontispe. kukwiye. Eh? Arashaka kungirira mama. Ugize conticipe yaje kuyina. Yego. Mu Kirundi. Bye, none kubera iki? Si umubyeyi? Mama wawe yaragowe, nabatagoma yiruruta. Oya. Reka bandi, ufise imyaka ingahe? Reka bandi mbwira imyaka ufise. 22. Ego, uri umubebe, ego uri muto. 22. None azoyo yine umuhungu wa 22 azoba yarigore. Aranzi. Kuva mu gatondo. Oya, ntakuzi, yaguheruka uri umwana. Uramwiyereka ukuzi. Kubera iki? Umwana imbere y'umubyeyi azokuma ari umwana. Aguma ari umwana nivyo, mugabo ntakumenya ukuzi. Arakuzi none gasha. Apana wi. No muhisha iki? Ntawe ukuzi. Chargeur kaba yarayibonye kuva kera mu bwana. Chargeur ya? Oya, oya. Ashaka amanda arananiye, reka turagitse ikiganiro, sibyo? Ego. Abakunzi ba Ego Basi TV, turabashimiye. Bandanya mukora subscribe, like, share, mutibagira comment zanyu murazi ko tuzikorerako. Ciao ciao. Reka shaka.